Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum, i Awang Riame, namai keru keu zie 16, ba mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene, ngkime nai Kukime kakge desie sia ze ngkai lak lui sui di de lei. Chipau ziegene Kukime ne penui ne state pungcham ze administration pungcham ra hangge Indiaram gu centre me je kie ze demand tew de lei. Kagene Indiaram gu centre me ne pei mak. Zai chuna riâ chang ze Manipur ge hezat kena Kukime nai ngkime kakge kakleube kakbuakbe ze sau mak ze bam de lei. Chipau ziegene aipau lam gene Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF me ne sa ze mansa paume suage Indiaram gu centre me ne pei du pei mak du zaine du penui â penui gu state cham chei ze administration ze hechai kakena lungge pungcham gu de lei ze kacheu lei. Zai ITLF ge pesuitewme ne sa ze Manipur gu government gene Kukime state administration pungcham chei ze pung ra hang Indiaram gu centre me je ITLF me ne zaine Kuki MLA mina hangkereume ne kie ze demand tewbe lam ge ze pekeu tingkeu seruk chang di ze chuna riâ chang ze penui ne kie ze demand tewbe ze Indiaram gu centre me mâ du tâtew gaibe ngga lei ze kacheu de lei, zaine penui kuâ ngking mak lei ze sa lei. Chipau ziegene ai Manipur state gu government gene Kukime penui suisui lung ra hangge administration state pungcham chei ze pung ra hang tâtewkeu gu de lei ze nzenai keru keu zie 15 sum mai ge sa lei. Zai Myanmar kedei, Indiaram benai Myanmar kedei gu border heramrai ge Myanmar Army sipaime benai Myanmar Army sipaime je hereitew ze nggi ra hangge sipai pebau pungpatme kakge gimi kahekapbe lam gene penui keringbe nri pat chi le ra hang Myanmar Army sipaime Myanmar kedei gene Indiaram kagut ze Mizoram state ge mina hangna gut kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai Myanmar kedei ge Myanmar Army sipaime benai Myanmar Army sipaime je nggi ra hangge pebau pungpatme kakge gimi kahekapbe ziegene ziemmename penui keringbe nri pat le ra hang Myanmar kedei gene Indiaram kagut ze Mizoram state ge mina 5000 peirei kagut de lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage Myanmar kedei gu sipai army mina hang 45me Indiaram kagut ze Mizoram state ge gut chang de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu official mansapaume ne tettibe dam mai ge sa ze Myanmar kedei gene Myanmar government sipaime Indiaram kagut ze Mizoram state gut changme mina hang 40me du â Myanmar kedei lang gai dai ne lei zai penui je Myanmar government sipaime je pei gai dai ne lei ze kacheu de lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMD me ne sa ze Indiaram state bebâm kechâm châm state 10 ge nemai chai kaktat hangbe ge tingrui gu lei ze kacheu lei. Zai Indian Meteorological Department, IMD me ne Indiaram state bebâm kechâm châm state 10 ge nemai chai kaktat hangbe ge tingrui ra hangge liak gaibe ze Tamil Nadu, Coastal Andhra Pradesh, Odisha zaine West Bengal ge hezie 4 ne lung ge tingrui gu lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze Nagaland, Manipur, Mizoram zaine Tripura state ge du nemai keru keu zie 16 ba mai gene wang dai rabe keru keu zie 18 lung ge ze tingrui nchi sang ze rui dau dui lei ze du kacheu lei. Zaine South Assam benai East Meghalaya ge du nchunai keru keu zie 17 ri mai ge tingrui gu lei ze IMD me ne kacheu lei. Zai IMD me ne tettibe dam mai ge sa ze Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Mizoram zaine Manipur ge hezie 4 ne lung ge tingrui gu lei ze acheu beibe ziegene Tamil Nadu, Chennai benai Puducherry ge nzenai keru keu zie 15 sum mai ge school zaine college leisiki ramme leine ze bun di de lei ze kacheu de lei. Zai Vietnam kedei World Heritage Site, ziemmename mbei kanruime mbei wangchi kakesangbe bam ge, nzenai keru keu zie 15 sum mai ge nemai lut ge tingrui ndu hangbe lam gene heki chang riâ gum ze hedui ne nai ni de lei. Zai heki hedui ne naibe runne mak ze gari mpuiki highway ramme ze du tingruibe gene tewnam kam di de lei ze kacheu lei. Zai Vietnam kedei ge tingrui ze hedui naibe ze tettibe dam mai tingmuî ge hedui ze nai chu di de lei. Zai tingrui chube ze tettibe hema mai ge tingrui chu ze ndu hang kau de lei ze kacheu lei. Zaine Vietnam kedei Central Quang Tri Province kacheube bam ge nzenai keru keu zie 15 sum mai ge tingrui ze penui ki hedui nai ni ze lungkahereume mina 2000 riâ gum ze rescue team ziemmename je nripatme bau zene nripat kai de lei ze kacheu de lei, zaine mina hangchumme tat kai dibe bam chî mak ze lamui lei ze sa lei. Zai Vietnam kedei ge chuna tingrui ze hedui nai ze hedui ntu hang dibe ze city kuibe bam kecham cham ge hedui chipkeu dai ra hangge hezie kena ne mak na kechum nang gu lei ze kacheu lei. Zai Vietnam kedei ge henai kum tingkum kum 2023 ncheukeu ge du tingrui ze hedui nai ze hemei mei kadesang lei ze kacheu lei. Zaine Vietnam kedei ge henai kum tingkum kum 2023 tingrui ze hedui nai zaine hemei mei belam gene chuna ziemmena chai chang dibe mina 136me henai kum tingkum kum 2023 ge chai chang de lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Indiaram pebâm sangne ge onion tingragiebe pemi ntuâ di belam ge tettibe video ge ziemmena ge kieme ne comment tew gai beibe ziegene tuâ de lei zaine Indiaram state pebâm kechâm châm gu onion tingragiebe pehit riak mi ze salia beibe ziegene misui yi de lei. Zai Indiaram capital city ge du chuna ting ge onion tingragiebe pehit riak ge kang 70 mak na 80 lung gene zua ze la lei ze kacheu lei. Kagene Indiaram gu government data ge za All India, Indiaram pebâm nsangne ge tingragiebe onion pehit riak ge kang 50 ze paise 35 ne zua ra hangge kamkeu gai de lei. Acheu leuse du chuna ting ge Indiaram pebâm nsangne ge onion tingragiebe pehit riak ge pemi ntuâ dibe za lui lu ze zuakaklime ne benefit pela pege lutew de lei kacheube haimena chi ra de lei. Zai chuna ting ge Indiaram ge onion tingragiebe pemi ntuâbe za pe gu season lingbe ting ge tingrui mak ze peting makbe ting gene tingruibe ziegene ting ne tew nsia kam nibe ziegene lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Indiaram ge chuna ting ge tingragiebe pemi kantuâ lei ze kacheu lei. Zai Zeme Music Association Nagaland lam gene tettibe tingkum kum 2022 Zeme heleu ruage ngamlube pui Miss Keriachile ne heleu yibe tewlia gaibe gu video railangbe tew ze first editions of Zeme heleu ruak music video ze zenai 10keu zie 15 sumai hegi nchat 1 hige Zeme Baptist Church Council office taki gene release tew ze haimena ngau ra hangge kailia gai de lei ze kacheu lei. Zai chige railangbe first editions of Zeme heleu ruak music video release tewbe hige Dr. Rampau Kupoeng, Executive Secretary, ZBCC ne dedicate tew gai de lei ze kacheu lei. Zai chige pesam sabe hige associationme bau ze du herangeu dibe ge tâtew ngki ra zaine ziemmena ka'nchâbe ge tâtew ngki ra hangge du rang gai, zaine association gu president Shri Kering Sam Ibe, zaine ai first editions of Zeme heleu ruak music video release tewbe ge heleu compose tewpat kaibe peu Shri Kelei Zeliang ze du heleu parimba yibe mpuakpat kai beibe ziegene pesui yibe sam pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine aize railangbe first editions of Zeme heleu ruak music video ze Zeme Music Association Nagaland me bau gu official YouTube channel benai YouTube channel kechâm châmbe Clef Assemble, Rhythm Plus, Zeme Mansa zaine kechâm châmbe ge ngau gu lei. I, Dr. Rampau Kupoeng Michui, the Executive Secretary of Zeme Baptist Churches Council, dedicate this musical piece for the glory of God in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Hello everyone. This is a happy moment for Zeme Music Association. The president, Mr. Kering Sam Ibe, and his team has successfully brought out this musical piece, Tingwang ne Maleune Tew Gai. It is a song composed by Kelei Zeliang and is sung by Miss Keriachile, the winner of Zeme Heleu Ruak. And we are happy to dedicate this song for the glory of God and for the popular hearing of music lovers. We wish the Zeme Music Association all the very best, and we pray that they will do far greater things even in the future. Thank you.